Buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih naaiv baac naaiv yangh lingh daaih chuẩn bị nziec mbiauz nyim. Naaiv, mv liuz zungv yangh lingh. Nziec mv liuz naaiv, zoux ih hnyangx zoux deix i liuz yangh lingh oc. Naaiv norm maaiz nyei hnoi, jangx dorh nzuonx daaih wuov hitv ih ndorm jangx zunc nzengc naaiv daaih. Nyei buoz, buoz ciqv gorngv. Buoz ciqv zoux gorn maaiz. Mv deix se mbu'jorngx caux norm muoc caux deix youh yiem naaiv. Dangh nyei nziec ndau ga'ndiev mingh baaux lingh oc.